Varler affaire fanch, bremañ affaire déren. Evel an entilde, neket an avezet gant ar skritur gal, ar seskrabach. Ne manket e barz listenat ar sinou diakritek a otret gant maril ar boblans. Ne vefe a otret nemet a lizerenou man. Hervez a c'hell lizer embannet gazeten officiel d'an tri varnugen a viz gwere daou vilpevarzek. Goulennet zo bet gant familh ar paotrig déren, chikour digant skoazel vreiz. Bountet dido a dija ar gevredigezman evit afer fanch. Ar c'herlizer a zo skrivet fall, a setu perak rolenom, me renom ni skoazel vreiz, me tudalier, gevel da skwer dilenidi deus Breiz, kanadet deus Breiz, deus tu ar prezident, da l'ar deus tu krenvat, deus a majorité gizvel ar egalek, hag setu perak e abouestre, pe lemakuit a c'herlizer se, pe chinch a c'herlizer, vevit m'avait fait doujet deus an anoioù brezonek da vianda. Et daou vil seiz galvet oa bet dija ur potrik déren e departament ni la Guyenne. An aferman zo vit tiker roazon dreistol politikel. Ne c'hellket ar stad mirout ur cirkulaire evel-se, neuze ret domp goulenn e vefe chanchet, goulenn gant a revedigezhioù a souten ar gerent, a lak an traoù da chanch bihan. Skrivet zo bet gant mere sokialou roazon Nathalie Appere var Twitter e goulenn fe ben nebeut da ward ar sielou Nicole Belloubet kema a c'hell lizerman.